Ndóigh, a tugadh ar am breise ach mar a tharlaíonn rudaí nach dtarlaíonn áit ar bith eile ag an gcomórtas seo. Sea, an tríú ach cúilín déag, ní raibh dóthain uimhreacha ag fear na clár na scór, deireadh leis an imirt, fágfaimid an bosca agus tabharfaimid cead cainte anois do Mhícheál ar an dtaobhlíne. Tréaslaímid mar sin le Gaoth Dobhair an chraobh buaite acu. De réir na staitisticí, sé an t-ochtú uair go bhfuil sé sin buaite acu. Tá siad cothrom anois ar bharr an chláir le Naomh Abán agus seo agaibh roinnt des na buaicphointí a bhí againn ón gcluiche ach bhí na scóranna b'fhéidir níos stuama. Seo an cúl. Druidim le deireadh an chéad leatha, Eoin Mac a' Bhaird an-dhainséarach arís inniu. Sin an seans, thóg sé go snasta é, bhí seans ar chúl ansan luath sa dara leath agus Seosamh Ó Dufaigh a fuair an ceann áirithe sin. Seo an cúl agus an chéad chúl a d'éirigh leo a aimsiú ansan agus Máirtín Ó Gallchóir ag fáil cúl eile tar éis na héachtaí go léir a dhein sé inniu ach bhí an, bhíodar ag rith as am is dócha ach leis an buille deireanach nach mór den gcluiche d'éirigh le Micheál Mac Suibhne cic éirice a chur isteach go cúl an líontáin agus anois tá sé in am. Anailís gairid a dhéanamh air seo agus Micheál Ó Cróinín ar an gcéad dul síos, an fhoireann is fearr tríd an deireadh seachtaine an dóigh leat a bhuaigh inniu? Measaim gur an fhoireann ab fhearr agus b'fhéidir go taispeántas Caoimhín Ó Casaide thar barr inniu agus b'fhéidir sin difríocht idir na foirne. Dúirt tú go raibh Cill Tiarnáin an-chróga, an ab fhearr. Shíleamar do cosúil le inné, Ger. Aireachas sin a shíl muid. Ní raibh fhios againn cé chomh géar agus bheadh an t-aireachas sin de dhíth nuair a chuaigh Cill tSéadhna suas agus go bhfuair siad an cic éirice sin. Go fírinneach, tugadh 4 nóiméad d'am breise. Shíl mé féin go raibh 10 nóiméad tuillte ag an chluiche seo nuair a smaoiníonn tú an oiread am gortúcháin a bhí ann agus thug an réiteoir 7 nóiméad nó 8. Coiste Mícheál ag druidim leis an deireadh. Bhoilg siad síos an imirt agus ainneoin go. lámh aige Next a Sheáin. Má bhuann Gaoth Dobhair é seo, an é an seachtú nó an t-ochtú ceann, an gcomhairíonn 75? Agus dúirt sé, tá sé go hoifigiúil, tá an marc thuas ar an bhalla anso, so comhairíonn sé. So sin é. Ní dóigh liom gur féidir aon argóint eile a dhéanamh. Bíodh Tom Cinnte go leanfaidh an t-argóint sin ar feadh.